Hiye All India Radio Kohima, avela, aye 35 hutani, asakte, isak nimno piani, atoshi, aktsalo tsapisni, ato kilonser Narendra Modi ye, High Power Police Technology Mission, shikhepku peni keghenguno pitsani. Assam Median kilonser, Himanta Biswa Sarma, eno Nagaland Median kilonser, Neiphiu Rio pama ye state kini dolo kütsü kime kivi, shilo ani keghenguno küptsa shiluvea. Association of Kohima Municipal Wards Panchayat, All Ward Union Mokokchung Town, eno Dimapur Urban Council Chairman Federation ye, yepekano ULB Advisory Council ghenguno kile kegho shisikelo ikhilu tsamo. Asakte küpasüghi pikitsüni. Ato kilonser Narendra Modi no ighina pikiono nigha kulo zakhemi, mqo aqolo ighono akiviu eno mtsümsheshi mlaitha pheluni keghenguno, interoperable technology qo khiküsü shino mlawo peni kepitsani. Director Generals of Police eno Inspector Generals of Police qo 56 conference kuha kelo, ato kilonsu ye zakhemi kikime tsalo itaghi, akivishi phikutho kithe masa kiu eno, kümtsü pelono kiu kiu thukhu dolo sholu namu akivi lono eno mlalie kelono shi luni keghenguno, qophelu masa kiu tsa pesüno pitsani. Aho hipaulo aküküptsa shi akilo, ato kilonsu ghi ngotsü, eno, kiu shi kelono akivishi mlaitha pheluni ani keno tipaqo ghi pesüno küsaje tsülu. Eno itaghi aho hipaulo, amqo kutomo lo DGP shi akiqo ghi ighino, National Security ghenguno aküküptsa shilu tiye, prison reforms, terrorism, left-wing extremism, cyber crimes, narcotics trafficking, foreign funding of NGOs, drone peitha masa akeu, eno alughi lo aphu akiqo lo mlaitha sü masa akeu ghenguno aküküptsa shilu. Eno ato kilonser ye, High Power Police Technology Mission tiye, Union Home kilonser qholono peithono akivishi ighini keghenguno mlawo peni kepitsani. Assam lo Median kilonser shi akeu Himanta Biswa Sarma eno Nagaland lo Median kilonser shi akeu Neiphiu Rio pama ye ighina state kini dolo akivishi xükha achikeu eno kiu gholono xükime khano amasa akeno alaghi jeli thokha lono kini khikileno aküküptsa shiluvea. Twitter lono Assam Median kilonser Himanta Biswa Sarma no pikiono paye Nagaland lo Median kilonser Neiphiu Rio eno Assam MP shi akeu Kamakhya Prasad Tasa pama sasü ighina Jorhat alo aküküptsa shilukelo ighono palo kivi shilukeu tsa pesüno pitsani. State kini dolo khaghi kiu toi kime kha pesüno ighi eno itaghi tipapilono xükha wuluni keghono aküküptsa kivi shilu. Eno itaghi Sarma no pikhabe ghi pitsükeuno state hikima ye akumto shi kütsü kime khano North East bocholo akumto eno külakishi aghiluni keghenguno mlawo tsüniya ani kepi pitsü. Kohima Municipal Ward Panchayat, All Ward Union Mokokchung Town eno Dimapur Urban Council Chairman Federation ye state yepekano vilo ULB kikishe shiniye akeu vehu ghenguno kighithe kile kighi shive peni kepitsani. Aqo ho amqo hipano küthü ye kükhano ighino aküküptsa shilu eno tipau lono xakütha khami kini tiye ahunakhi 18 lo Nagaland yepekano lono ULB Advisory Council lo khiküsü ghenguno kile kighi shipa tsa keu ikhilu tsümoni keu tsa pesüno pitsani. Eno akiye state yepekano vilo ULB kikishe Nagaland Municipal Act 2001 lo kishi ani keno tipau lo tsaqi juju eno India mi yezabo lo Article 171 boktha A lo akiqo phujuno kighithe akikishe shivelo pi pitsani. Rengma Selozi RSZ ye thoghiu Tseminyu District kho akeu ghenguno akumcho shi akeu shighi Tseminyu lono Kohima kutolo chehuni keu küpüghü shiani. Ahunakhi 11 lono RSZ Executive Council küküptsa shino xakütha shilukeu kiqilono hipau kughosani. RSZ lo President shi akeu Kenneth Kat no pikeuno akumcho kümla hipau shilo akeu ye state yepekano pelo Tseminyu District kho akeu lo eno tiye ampe 73 khalo shisü ighiani. Eno itaghi Tseminyu Bench Court 1948 lono huthu süsü ighi akeu itehi kutolo sub division shi aphi ipi. Eno pano pikeuno akumcho lache hipau shini akeu ye kilometer 58 ani. Eno tiye Tseminyu lono inakha 3 khe lono chesüsü Kohima lo unie ani. Eno Kohima lo Naga Solidarity Park alono kümtsa khano aküküptsa shinani ipi ani. Defence kilonser Rajnath Singh vecheuno ighinano Indian Navy INS Visakhapatnam shikiphe shitsani eno tiye Naval Dockyard Mumbai lono shiluvea. Hiye atughu shighi iqhiphelu keu shiani eno tiye Project 15B qholono eno hiye kishi mlakhe pukhu masa momu qokiphe eno shilu save kelo keu gholono shilu masa keno missile qo süsho luni keu eno vekümpalie luni keu hipaqo ghenguno shilu ani. Aküpüghü hipaulo Defence kilonser no INS Visakhapatnam ye nigha khulo kiu kimiji ghenguno shuphetsa ani keno eno tipau vecheuno thukupu süghini ye akeu tsa pesüno eno hiye ato kilonser Narendra Modi no kümsü kimiji chekeu Make India, Make for the World hipau shikuputsa ani kepi pitsü. Nonguno All India Radio Kohima lono asak thepkeu chulani eno itaghi nonguno AIR Kohima News Channel YouTube channel lono o inilunani. HIV küsü aza vecho angalau kitikhemo nikeu. Mishi akeu akhi küthü dolono HIV check ju shiru masa. Aza no ashaji ado achipi lono check ju shiluveno küsüghü ado achipi lono peithaluve aye anga lau ye HIV kitikhemo nani. HIV check ju ye mishi kau shi kipiviki state kümtsü lono kümsa no jutsülu nani. Asütsa hipau ye Nagaland State AIDS Control Society vecho pititsani. Totimi eno itimi laphalo kilonser shi akeu Smriti Zubin Irani no pikeu no nigha khumi eno xüsüpengwa akemi kümtsü no ahu lakhi lono itimi chipiu laghi lo jusüsü masa kepi pitsü. National Workshop Child Rights küpüghü National Commission for Protection of Child Rights no vecheo no aküpüghü shino eno tiye Azadi Ka Amrit Mahotsav kikimi lono ighina Delhi aktheu lono shiluvea. Hipau lo Irani no pikeu no itimi chipiu akivishi peithatsükeu eno xükami kümtsü pelo no tipau ithitsüpenike pitsani lino pikeu no nigha khu yezapo kuchou shighi piyeluni keu ye itimi süshotsükeu lono mchiphelu nani ipi. Eno kilonser no piakeu no itimi chipiu ghenguno mlatsüni keu ye aqoho kümtsü no mlatsü masa pütsa kepi pitsani. Higher Education lo Director shi akeu Dr. Abeni Lotha vecheo no Iyambeni Homtsue Ninu, A Abeni Paton, eno Mhabeni W pano küthü no yekeu kaku Lotha Women in the 21st Century khakhivetsa kaku hipau yepa keu ye thu akeu lo eno kiptimi totimi dolo ahu lakhi shilu masa keu vehu ghenguno yepani. Pano küthü ye foods rolo mla akemi eno kaku hipau ye chapter 16 ani ipi. Eno kaküthau khami lo ye Lothami totimi qo akho aye eno küptsa küsaje kile keu ghi ani ipi. Akiye mqo no pikeu no hilehi yepa keu lo kümtsü no pulo luni keu ye kumo. Ikemu hiye khakhile ishi no küptsa sütsalu keu kighi lono shipani ipi pitsani. Security forces gholo state zakhemi ishi khano timi kini küsüghü loksa jechekemi ahuna 19 lono Phirimaphu Dimapur district qholo akeu alono kaghaluvea. IGAR headquarter ahu akeu no vecheo no pitsükeu no state zakhemi eno security forces qo no timi kaghalu keu tiye küsüghü loksa pesü no lidi shichekemi eno tiye ahu shighi tiye ghaka lakh 15 qholo ipeghi nani ipi. Eno kaghalu keu pama eno pakuma no pucheghi keu nhemgha kümtsü itaghi kütau ghi phukju shipeni keu ghenguno Medziphema Police Station Dimapur no tsüvea ipi ani. Eno kibeghi itaghi ahuna 18 lono Dimapur lo Burma Camp alono NSCN-IM lakhi kaghalu eno paulo extortion slip kini eno kaku khami pucheghi keu phulu ipi. Eno timi tipau kaghalu keu ye East Police Station Dimapur lo süvetsa itaghi phukju shipeni keu ghenguno. Ato kilonser Narendra Modi vecheo no nigha khulo xükami lo akükümsü küsaje süchekeu Mann Ki Baat küpüghü All India Radio lono hipaqhi 28 lono tsüni ani. Eno hi ishi pini akeu sü khano ghuthu 83 akhi kümtsü lo radio lono tsüchekeu shikupuni ani. Tweet lono Modi no pikeu no paye xükami qo vilo hipaqhi lo kiu kiu kimjimu peghi no küsaje süpeni ke pitsani. Paye xükami qo vilo Namo app, MyGov, momu Asta record shino message shipeni ke pitsani. Eno itaghi number hipau lo sütsalu nani tiye 18001178000 momu message shilu nani eno tiye Hindi momu kimiye mütsau no shilu nani ipi ani. Eno phone line ye ahuna 26 lo khakhipa tsa nani ipi pitsani. Eno timi khami no Asta record shino message shikeqo ghi akhalo class nani kepi pitsani. Itaghi nongu no number hipau lo sütsalu nani 1922 hipau lo miss call tsüno link otsa ye tipau lo ilono ato kilonser lau nono kümsa akeu ye pesü no tsülu nani ipi ani. Nagaland lo ighina itaghi COVID küsü akithe kithikheve aghi keu timi 10 lo phulu ani. Eno kümtsü heksa shijukeu lo 752 lo ikughuvea. Eno timi pungu no aküsü hipau lono vilu keu phulu ani. Vilu vekemi kümtsü heksa shijukeu lo 773 lo ikughuvea. Eno ighina aküsü akithe kithikheve eno vilu vekemi kümtsü Dimapur district lono ipi ani. Eno COVID küsü lono thivekemi no 679 ani, eno itehi sa kemi no 126 ani. Nigha khuno COVID-19 küsü sasü mrochile akelo timi crore 100 lo COVID küsü vetsüluvea. All India Radio ye hipau lo xükami shikipivimi cheru tsa kemi tuchomru tsükemi kümtsü lo tolu keu ghenguno akikihu tsani. Ikemu COVID-19 ye itehi kutolo ningu gholo aphi tighenguno kümtsü pelono kutokupui eno COVID küsüvi sumono akemi kümtsü pelono sülve penike phititsani. Tikhe tini tusho wochekeu lo kümtsü pelono anipa küthü pape tsüpenike tiye aki khopu masa akeu, timi kütami lono feet 6 puto süluni keu eno niphiau mthemghe apenike kichitsani. Tsalo nongu no COVID-19 ghenguno ala ithini shi aghaye number hipau lo sütsalu nani tiye National Helpline number no hitoi ani. 011-2398046 eno 1075. State Helpline number no 08034500190 ishi kichetsani. Ishi sakte piksheka shiveghi itaghi akütsülo 11 pidesüni. Ato kilonser Narendra Modi ye High Power Police Technology Mission shikhe puku penike ghenguno pitsani. Assam Median kilonser Himanta Biswa Sarma eno Nagaland Median kilonser Neiphiu Rio pama ye state kini dolo kütsü kime kivi shilu ani keghenguno aküptsa shiluvea. Association of Kohima Municipal Wards Panchayat, All Ward Union Mokokchung Town eno Dimapur Urban Council Chairman Federation ye yepekano ULB Advisory Council ghenguno kile kaghi shi tsükeu ikhilu tsümova ishi Sakte hipado itehi nonguno Truvine qo lono alephe keu chilu nani.